Audio Jungle. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kira yá diyé dilor bútore zoinne asé buli, yíanolla buli ore hotábattára fúna za de. Tóile añárattú decór yadgiri hoó de yían more fán foijjonto añárar dilor bútottí no zaibói goi. Te yíanolla buli ore hás gorí hotágin tula za de, tula za de honnanolla buli hoilé aziya honó bicí hotábattára hoibar héddur acá yó nái. Toi rifuzir maze kessú hotábattára manúic de asé bekkún, zedukkún aziya añárar Bangladecór báiyain ókkol asé, añárar Arkani báiyain ókkol asó, bekkúne LIC óre héndilla kessú, LIC sókolor maze kessú hotábattára hoiyé de héndilla fúna zar. Te yíanolla buli ore kessú hotábattára tula za de. Beca beci cúkuriya. Toi kessú decór amuara de asé yá deká zaibo buli acá gorír. Walekin aññí uggúa manúic tuáñráre ageu foriso dilam, zedukkún añár hotágin fúnodde manúic asó, toi hotá hoó de yían hoóra zagói. Toi aññí yó kessú bout bosór héçe háçoni goijjílam de manúic Arifor maze. Te kessú hál hakikot zani buli ore híanolla hoó za de. Te ziyán ekká rifuzir maze LIC or sókolor uore ekkán hotábattára Bangladecór alem ulama ókkol, zará Arkani moloi mastor ókkol, ar de asé Bangladecór ziín moloi mastor asó, amam báiyain asó, beca beci cúkuriya. Te aññí ekkán hotá hoibálla saidde hon hotá buli hoilé, zará yián hotágan foóñse fán foijjonto hás gorí Numaf báiyore ekkán sual gorír, añár yián bidiyó banaiyóre bekkúa tuli faribá. Te bout bosór háçoni goijjílam de hísafe kessú hál hakikot zani buli ore híanolla tuáñráre hotágan hoó za de. Zará Arosur báiyain ókkol asó, asé. Te manúic iín loiyóre tuáñra de asé, zeéne tuáñra mililé yó zar zar guruf alai loiyóre híbaye milonnán cúndor óibo buli aññí acá hían gorír. Zodi cé ek gurufór maze, ek piletor maze tuáñra miliyóre zodi tuáñra Arkanor maze ham gorí buli hoiyóre zodi Arosu loiyóre miliyóre zodi tuáñra lamot dóito gile, tuáñrar ibá añárar decór maze goruye thiañra bañde, kétir thiañra bañde deikkó né? Héndilla goríyoré báñgi zaibói de tuáñra ór no faiba. Aijja ehóno Arosu añár duccon no, Arifor manúic añár duccon no. Zará ehón hodún decótti fuain sáin uiththé, añárar bái bondú ókkol uiththé, burá de juan moloi mastor zedukkún uiththé, iín de asé itará acá gorír de, iín sóiyi mujahidinor ekkán sókolor uore uiththé de yían. Ar zará Arosur báiyain ókkol asó, tuáñrare honó aññí hásorot gorí hoiddé no, ar de asé e hotágin no fúnibo de hé manúic honó no tákibo. Arosur maincé yó fúnibo, Arifor maincé yó fúnibo, kiyólla iín eçé dhum mari táke de manúic ókkol asé, kiyólla kiyé córme no hoór, kiyé de asé zaáre hoói no farer, héndilla ói roiyé de. Te zará Arosu gorór buli honó Arosur manúic bekkún honó aññí hóraf buli hoóidde no. Zará noiya hálotor maze manúic ókkol uçér, ziín ekkán Arkanor zobinor ekkán furani loiyóre zará uçér, iín no. Zará agor de asé furan dain ókkol asé, Iín cáite añáre gom hoók, hóraf hoók, aññí uggúa arifór manúic. Montor añáráre Allaye zedin añára decótti niyóilli, hédin lóti añáráttu mujahidinor dorodi hían loiyóre añára de asé decór wotónor ocánti loiyóre añára fatir maze gólilam de héçe honó ekkán cánti añára no dekí buli. Aziya endilla kella óde, eén kella óiye de héen hoiyóre de asé mekkúm moóic bónti óiye de. Te háir zouk, hotá ekkán hoitó saidde honnán buli hoilé, aziya honó arosur manúic honó, añára duccon no, arifór manúic honó, duccon no, manúic hodin bekkún edduilla. Montor ze ekkán Allaye dil diyé, yián de asé zar zar moncá mozin tare tare fáisela hoó de yián Allaye no lo. Zar fáisela tare diyé buli hoór híyan. Te hétolla Allaye monor de asé fáisela híyan, zar zar fáisela tare tare goríbolla buli diyé uwá. Te yíanolla arosu zará goijjé, zodi cé, aññí hotá ikká no zair, hotá de asé, ar ebbar dáikka zargói, ziyánolla hoiyí híyan ekkán tuáñráre buzái didde, óito fare zará añárár ARSA alekinor manúic ókkol asó, eçé bútore becbák añáráre siníba de héndilla honó no tákibo, kiyólla añára aiyí goi de deri ór, añára Mondu Doino Sorbossár fuain añára. Te hétolla hoóidde tuáñra arosur manúic loiyóre zodi tuáñra milodde óito gile kiyólla hítara de asé mujahidinor torika hoóde híyan óito fare hítarar bútore moloi mastoró bicí. Arifór maze moloi mastor nái, hom, kúbe hom. Te iín arosurín becbák de asé hangoroinna manúic keéngorí goróde híin asé de, montor de asé, zará hodukkún gale hodukkún larái goré diya, híin arifór maincótti, hé manúic iínottí Allaye zodi honó din zodi tuáñra loiyóre juwai no fa, hodún galor uore larái goré de híin, aziya aññí yó arifót accíle manúic, accílam de manúic, tarár loi gañitha bittúa háiye de manúic, hé ustate de asé añáráre training goráiye de manúic, hé ustatottí añára training loiyí de manúic. Arosuttí yó báiyain ókkol zará asé, ódode taráre yó ze ustate training goráiye, ze ustatottí training loiyé, taró hé manúic. Te Allahu alom yián de asé, endilla kiyólla hoi no farir, kiyólla ekka lamba óile ocánti no óiye báiyain. Toi aññí ehóno hámica hotá no tulí, atikká atikká ekkán hotá tulí diba híyanolla. Toi arosur manúcor zará héçe becbák moloi sáb ókkol adde, mastor sáb ókkol asó, bekkúnore aññí dua de salam báiyain, naras óibolla no, añára ekkán añáráttu wotónor furani loiyóre añára hoóidde, añára decór maze zai zodi añára aiccí thándi óile añára ek rait gúm zai faittám, añára dil de asé cánti óito. Te yíanolla hoóidde, tuáñra hargís tuáñráre ARSA de alekinor manúic, añár hotábattá iín tuáñra fúniba de manúic tákile, tuáñra zará arosur báiyain ókkol asé, itará loiyóre tuáñra de asé honódin miyáiyoré no tákiba. Tuáñráre mesal dilam de, zodi tuáñrattí hálote mojburani, zodi hálotor uore táha ó, mila fore tuáñra zodi arosur báiyain loiyóre zodi alliance zodi duniyaiye gorí dedde óito gile yó, toi tuáñra ekkána gaare cong gorí dure mikká muá rakí, tará ek dákottú larái gorók, tuáñra ek dákottú larái goró. Yián aññí asóli dile hoóidde hotá. Tuáñr afosor maze tarár hána tará háibo, tarár saman tará loibo. Hotábattar maze tuáñra de asé alliance tákiba de. Montor hamor uore honódin no tákiba. Zodi tuáñrattú zodi ekzonor modot ekzonottú ówa forer héen hoilé, híyanor maze tuáñra ódode alok tákiyóre, tuáñra zar modotor maze taré modot goríba. Héddur. Montor zodi tuáñrare Gaçiyóre zodi tuáñra ek piletor maze, ek gurufór cókolor maze zodi tuáñra ham goródde óite gile tuáñrare añí ekkán húciyari dite montar, ehón noóileyo forottú de asé, añí uggúa sorbossár manúic, añár hóborgan tuáñra endilla dilor maze rakíba de, zodi ARSOr manúic loi tuáñrare añí nam edde dóriyóre hoóidde, añár nam Nur Sultan. Añár nam Nur Sultan. Añí honódin añára aziya e parti o partire aziya buk fit gorí hotá hoóide manúic noó. Montor hálote mojburani tuáñrare fúnai diya foredde híyan. Honódin añára partir maze eto bosór parti guzoran goijjí de héçe bútore añára galbazi goijjí de yó nái, ziín Arifor fuain asé, ze ustate de asé, ze training mastore itarare training loiyé, goráiya de loiyé de manúic zará asé, iínore galbazi no cíka, e foijjonto yó more fán foijjonto Arifor fuainde galbazi goijjé de nái, aijja e partir uore hásorot goijjé de nái, aijja ARSA alekinor maincóre honódin zaári goríyore hotá hoiyé de nái. Te híyanolla hoóidde zodi Arifor fuain zodi héçe bútore tuáñra loiyóre zuain tákito, biccác gorí faittám. Iíne faáñtbonti hoóde híin noó itarar bútore. Tóile aziya galbazi goré de híin no faitá de híin Arifor fuaindóre. Montor moóic de asé híin elóm sára manúic. Arifor fuain zará asé, iín bec adde hom ki ebbere elóm ki nái buli hoilé ki, héddur elóm sára beeloimma manúic ki asé né? Te bekkúnottí asé, montor galbazi hoóde yían galor training nái de uá. Te yíanolla tuáñrare zará ARSA alekinor ziín foijjonto Háfez Ataulla zibá asé, iín de asé añárar bocé bout beci cóñço. Te yíanolla buliyóre añáráttu tobó Háfez Ataulla buli hoiyóre añárátti nam dóitte foijjonto añárátti mukótti liya sai zagói. Kiyá ibá de asé, Allaye de asé, honó aziya añí hoóidde noó. Zibá ARSA alekin asé, ibár uore beca beci fura aziya Arkanor zobinor musolmanor hotá hoóidde noó. Gair decór, gair koumor duwa dó ibár uore asé, ARSA adde alekin zibá tonzim asé, ibár uore cúde musolmanor duwa asé de noó, gair koumor duwa dó asé ibár uore. Te ar ibá eddúr endilla dikela óiye de, ibá endilla ekkán forisoy óiye de, duniyaittú endilla maruf óiye de, zeéne ekkán 14 dina sañdor ulilé zendilla maincór suhottí dehá za, ARSA alekin hoóde híba zomatoró ehón maincé de asé ekkán 14 dina sañ deké fán, héndilla dekér, héndilla duwa híbar uore forer. Añí foijjonto óite loi bekkúne ibáre lá héndilla duwa gorér. Toi duwa gorédde héçe bútore kessú kessú hotá de asé. Te zanai diya zadde híyan, uá ehóno aziya tuáñra larái goró goi, tuáñra engori goró, tuáñra uikká zo, tuáñra ikká zo, tuáñra engori guli maro, e hotá ehóno hoóidde noó. Oma, zibáye ham goríbo, zibáttu ziníc asé, híbaye ziníc átot loi faijjé de noó, híbattu practical hamor uore uçíyore, hon torika loiyóre ham goríbo de híyano zanibo de, tola híbaye ziníc híba dóijje de. Te yíanolla aññí honó híkka nozai, tuáñráre hotá hoóidde yían, zodi aññí honó lamba cura hotá hoibélla nosair, ar zará de asé ARSA alekinor báiyain ókkol asó, tuáñrálla beca beci dua, ar de asé tamam duniyaiye tuáñrálla dua gorér. Toi oinno oinno tonzim ókkol zodi tuáñrálla alliance ódde óito gile aññí híanolla buliyóre dile biccác gorí fariyum. Aijja Nobi Usón group tuáñra bout zone hoó, Nobi Usón group de asé Nicai Biyari folona dosona endilla ekkán duniyait dikela boidde sukó dekki. Te hano fúna zar, te hóboror maijjé fúna zar. Montor manúic híinoré biccác gorí faribá, zará ARSA goijjé de tonzim asé, ibáre tuáñra dile biccác nogoijjó. Yá dile biccác no goijjó de, tuáñrare aññí ekkán RSO-r maincór kessú hotábattára hoói, iínor bútore mujahidin hoóde híba hondilla goríyoré usólor uore táha foré de, montor hé usól de asé, itarár bútore uggúa maincótti agor furan goijjé de zará manúic ókkol asé, eçé bútore aññí suke no dekí de uggúa maincé ekkeda mujahidinor sokolor uore de asé, añára Arkánor zobinor gairot loiyóre ham goijjé de héndilla manúic de asé, aññí suke no dekí eçé. Te yíanolla hoó zadde, RSO-r manúic ókkolor hálot tuáñrare buzáidde. Tuáñra fúni faribá, itará hoddúror manúic de yían, kiyólla itará yó hé jamaatottú aiccé de manúic zedúne goijjé híin. Foóila lomboror maijjé zibá uggúa Háfez Nur Muhámmod, ítar nam de boóut dhoilla asé, híte nam de asé ekkán no de. Ende nam de asé Nur Muhámmod buli hoilé ítar maruf. Tóile zibá Saudi Arobor maijjé uggúa Cabab buli hoiyóre uggúa Arkánor zobinolla buli furani loiyóre de asé, itará jamaat ibá uiththíl de. Toi itaráttú kessú foicá horí óil, montor de asé itará ekkán ze honó uggúa guruf uçíle Arkánor zobinolla itará de asé kessú foicá horí loiyóre de asé itará musáada goríbolla buli uiththíl de manúic. Tóile manúic ibár uggúa sódor accíl de híba óilde Moloi Amir Hósen. Ibá de asé, manúic de asé, añárar Cotto Mamra Foftú asé de, íkkar manúic, Foftúr manúic. Toi manúic ibáre kessú foicá horí óil, kessú jamaat de asé, héçe lamile ítarar kessú taawun goríbolla buliyóre uiththíl de jamaat. Toi ibáre kédai loi zai, zibá Háfez Nur Muhámmod buliyóre, ibáye hodún foicá háiye de yían toó gona nái. Tóile ibáye loi zaiyóre Bangladecór zobinor ziyán Kaccóbazar Alizal buliyóre yían maijjé de asé, ibáre ofis luwa fail, guñça saittala ekkán emara, itará de asé yíanor maijjé ofis ekkán goijjíl, gorí baade tokoriban 6 lak tiañr foijjonto saman kiniyóre ibár maijjé dui sair doc cúa foijjonto kompiutar óite baade héçiyar za za saman ókkol asé, iín de asé, aññí ezzone hoóidde hotá no, ibár maijjé tokoriban 800 900 manúic accíl. Bekkúne zane de hotá. Tóile loiyóre Háfez Nur Muhámmode ettí de age háiye de, háiye baade de asé, ekkuwar añárar decór uggúa mula tula hái féle de hoi faro né. Tóile ite keén goijjé, e hái ibá ki DJF or manúic, hondilla manúic ín aññí hoi no faijjum. Tóile Háfez Nur Muhámmod zibá asé, ibáye de asé, ekkuware gañrí gura loi aiyóre dóñk di, baade de asé, DJF or manúic buli ói manúic uggúa aní. Tóile Moloi Amir Hósen hétte héçe accíl. Tóile ibáre ekkuware de asé, dóñk di ibáre duñrai féli ekkuware kúle saman. Tokoriban 6 lak tiañ saman accíl. Ehón de asé tuáñra ki ki accíl de híin ó hoitó hoilé hoi fariyum. Tóile kúla hále loiyóre de asé itará cúdu duwá manúic. Itará de asé ba, thawa thawa gorí bekkún hái félaiye ekkán. Tóile dui lombóror maijjé añárattú zibá Feramfurur gáñthir maijjé, Feramfurur gáñthi maijjilam de, sá saman híin loi añára kemot góli ai no fari, añára de asé héttu tenesfar goijjé de Izillar maijjé. Añára híyan maijjé de asé luwai accílam. Tóile itaráre dairek DJF or maijjé Nozrul, DJF or zibá Nozrul asé, ibá duniyai siní. Dairek Nozrul taráre lagai di. Añárattú hondilla gom gom hátiyar, 17 wá. 17 wá hátiyar de asé añárattú Izillattí loi félaiye. Ukiya Izillattí. Ekkán. Iín RSO-r maincór hotá hoiddé. Tóile duiyán giyé goi. Tin lombóror maijjé añára noiya saman tuliyóre, añára noiya hátiyar tuli, añára de asé Kúñçahalir maze zaiyóre hétti Kúñçahalittú uçí ar ebbar Gorjongyar maze transfer óilam. Héçe zai ebbar LIS óilam. Tara murubbi ókkole Dhaktor Yunus óite, Profesor Zokoriya óite, tóile de asé añárar Maulana Solim sáb óite, bekkún miliyóre zará moloi ókkol asé, híin óite bekkún loiyóre de asé, añárar híin loi bekkún abbar de asé, cúndor gorí LIS óiyóre añára de asé ham goríyum, ek jamator uore de asé añára ham goríyum buli hoi, LIS ói ar uggúa guruf accíl, íbar nam dóron no za. Tóile añára tiní guruf miyaiyóre de asé añára hotó cúndor foila cúrur maze ham goillám de. Tóile goríyóre tokoriban 2 mac no za. Toi ARSOr manúic iín tuáñra bordac gorí no faribá de hotá hoitó saidde honnán buli hoilé, añára ham honó no goré de no, ar ífadde ARSO loi juáin óilde íbar maze ham no goré de no, ham goijjí. Iín bout ham ókkol goijjí, zará dikké fúinne hítara hoi fare. Tóile añára ham gorónor baade giyar maze, Antoillar maze, Walidongor faár uore añára uggúa maramari óil militeri loi. Tóile militeri loi maramari ói baade maijjé hone basiyóre añára nize loi zaiyóre añára Arifor fuainde maijjílam bóli embucor maze. Tóile mari baade añára uore uçí no toóri. Zibá Ayub asé, ehón de asé, ARSOre gaid gorédde Ayub asé, Ayub añárar gurufot accíl de manúic. Tóile Ayube fúnit faribá. Ayub, toré dui lombaiye toré guli maitto sail, mari felaile ki óiye en hoi. Óine no, yiáno zanodde hotá kiyólla? Tui aiyóre sonó fóta di bañc bonor bútottú tuáñra duwá manúic niyoli zaiyóre de asé ARSOye maijjé en hoiyóre tuáñra dhíkala goríbolla giyó de mara hár Arifor maincór. Montor de asé tuáñra diní guruf, tiní guruf miyaiyóre tuáñra nam dilam de ki ARNU. E ARNU buli hoi nam dilam, montor ARNU nam no do tuáñra ARSOye maijjé de en hoi tuáñra lamiyóre de asé ettí gorí diyóre duniyai bekkúa goijjó ekkán. Gal, ibá óilde galbazi tuáñrar. Tuáñra iín galbazi iín goródde óito gile tuáñrar ziín ARSAr manúic, Alekinor manúic zará asó, taráre fúne fán hoóidde hotá yián. Ezzonor ezzone nizor personally ekkán nam goré de yián honódin ar zone bordac no goríbo. Añí hotá hoitó saidde yián. Ar giya maze, ARSAr maincór bútore yó héndilla manúic de asé, guccáola manúic ki no táibo né? Te itará eçé goríbo de galbazi né, tuáñra hín bordac gorí no faribá, tuáñra duru ói táito hoóidde añí híanolla. Tóile forottú forottú zaiyóre hoddúr ói gel goi, ebbare bát do siri ói giyé goi, hána do siri ói giyé, hána siri, hotá do siri ói giyé, hotá siri ói baade de asé, ebbe jamaat do siri ói giyé. Siri ói baade ki goilló há, Ayub tará, abbar de asé, Bangladecór faáñr maze, hókumotor faáñr maze ói gel goi. Ói baade hókumot loiyóre tuáñra tabbegiri goillá, tabbegiri gorí, ehá tuáñra todde Arkánor zobinor maze tuáñra lorai goríba. Óine no, iín ARSOr maincó zano, Arifor maincó zano, pablikó zano, Arkánor zobinor maincó zano de hotá. Tuáñrare aijja añí hotá hoóidde yián cúndor gorí tuáñra ARSA de Alekine Arkánor zobinor uore noiya uggúa de asé tuáñra guruf ibá uçí duniyair maze tuáñrare mesal dilam de héndilla. Duniyair gañtor fiñára eddo zane de héndilla gorí tuáñra cúndor gorí ettefak óile arai goródde zagar uore tuáñra báñgi zaiba goi, faáñr guruf iín báñgi zaiba goi. Yiánolla buli icára diddúa. Tóile tuáñra óite óite hoddúr foijjonto gila goi de, ehá tará faáñr bonti ói, aijja e gurufore marer, hailla Arife ARSOr gurufore marer, ARSOye aiyóre itaráre marer, eén goitte goitte, eén goitte goitte, ehá hókumotor faáñr maze zai, ehá itaráre lagai diyé. Lagai di baade ki goilló de Bangladece, tuáñrare añí lamba gorí no hoóir, maçir maze hotá hoóde de lamba hoilé to iín bout hotá iín. Tóile Bangladecór hókumote zibá Hásiur Rahman asé, CO Hásiur Rahman. Tóile híba Dairek íbar ek háitta hátor uottí Ariforin lofélaiye hátiyar kula hále. Zedún loi faijjé eriya, hátiyar tó bekkún loi no fare. Toi zedún loi faijjé, faijjé, tóile bana cúda Ariforin loiyé de no, Arosurin ó lofélaiye. Tóile dinúare dheñça bana félaiye. Guruf, fathi dinúare dheñça bana félaiye. Montor di asé, eká óiye hár dara, iín ekmatro Ayubor dara óiye de mamela iín. E tabbegiri goijjé de yiánor dara óiye de. Hétolla aññí lamba cuçar hotá no hoóir, hotá hono edún hoilé hono hoó no za. Ar de asé nizoré nize bon goillé, tarik goillé yó, iín duniyaiye hono añáráre gom honígiye no hoó, hóraf baade. Tóile aziya zedúkkun añárár murubbiyana goródde manúic ókkol asé, yián Arosur ar de Arifor yián aññí ekkuare fúrai di félailam. Zodi tuáñra fúnodde báiyain de, ibá ARSAr zara jamaat asé, e foijjonto, héçe foijjonto fúnito fare, fúnai diba buli acá yó gorír. Tuáñra tarattí, aññí uggúa manúic bout bosór Arifor maze aññí háçoni goijjí de manúic, añár tuarik de asé bekkúne zane de yó hotá hín. Tóile añár tuarik bekkúne zane de yó hotá, añára nizor personally ekkán namolla buli óre aziya maincé gom hoibálla buli, aziya maincé baádul hoibálla iín ham goijjí de no. Añára zetodin ham goijjílam, etodin de asé añára sóiyi ekkán nizoré nize de asé añára usólor uore accílam de, honódin añára galbazi goríbálla yó no. Te aziya de asé ar zone gom hoibálla yó no, sérof liúzilla añára de asé Arkánor zobinor héngori añárár maa boinor bodola yián loiyúm de, añárár ze zulúm mokadde Bormáye goijjé, yiánor bodola añára héngori loiyúm de, héngori añára Arkánor zobinor maze añára arekbar zaiyóre táki fariyúm de, yiánor usólor uore añára ham goijjílam de manúic. Zedúkkun Arifor manúic ókkol asé, bekkúnor hotá hoóidde aññí. Héndilla usólor uore añára ham goijjílam manúic e foijjonto yó asé. Manúic iín e foijjonto yó asé. Zodi hé manúic iín loi zodi ehóno zuwai no faille, ehóno galbazi hoóde yián hé maincór uottí nái, no táibo. Te yiánolla hoóidde, ar zará yián tó céc óiye, tuáñráre ekkuare buzái di de, héçe lamba gorí hoilé de hín bout dhoilla mamela ókkol asé, ar Arosur maincé zará galbazi gorédde manúic asé, hín cúru foijjonto céc. Añárár héçe giyaye uggúa de asé Abu Majid bái, ibáye hodún hotá hoówa. Te ibáye de asé Kazi foijjonto óite loiyóre A foijjonto óite bekkún de asé Arosur maincór hákikot ókkol cúru foijjonto céc. Bekkún duniyaiye zane de hotá, Bañal, amam maincó zane, moloiyó zane, mastoró zane, tará goijjé dinó zane, ogurubor maincó zane, bekkúne zane. Arosur tuári. Arosur maze zeduggún manúic asé, agor ottór maze itarár bútore honó gom manúicó asé, te gom manúic asé de hín no mati roiyé de ri manúic tó sinidde manúic, bála manúic asé, montor di asé, zará fet fuzari manúic asé. Moloi Iliyase hoóban zará fet fuzari manúic ókkol asé, iín de asé, e foijjonto óite loi, e foijjonto óite loi, zetodin de asé more fán foijjonto itarár hálot hákikot iín no bodolibo. Allaye bodoli dile keén hoi no farim, ar táke Allaye bodoli dile to no bodolibo inor hálot. Itará hé duror maze foóñiccé goi de manúic. Te yíanolla hoitó saidde ar de asé, aziya hoddinot diya zibá añárar uggúa Thungin asé, baade Nesroning asé, baade de asé añárar itiya ar uggúa asé diya, itará de ki elóm foijjé, ki hondilla goijjé, iín to hoiyó no farir. Allaye elóm forile maincóre bála ekkán demak de, zibá Rezauddin asé, manúic to bekkúne dhoilla. Allaye banaiyé de éçe manúic honíkiyottún aró honíkiye hom no. Tuáñra elóm foijjó, Ar hodún maincé elóm no foré. Montor Allaye matá diyé dé íba báfibálla bekkúne dhoilla. Héçe ar dhoilla demak no de. Tóile ibáye añárar ziín hoduggún eçé añárar héçe elómdar buli hoiyóre murubbiyana gorédde hodún baár decót manúic asé. Itará mukótti honódin añára e foijjonto yó hodún decóttu uiththé dé manúic, iín fuain sáin ókkol decór ekkeda Mog Bormar bodolar maze de itará uiththé dé manúic. Honódin baár decór maze murubbiyana gorédde manúic ókkol asé. ARSA héng hoi, héng hoiyóre itarár galottí añára no fúni dé. Honódin itarár galottí añára no fúni dé, zedún murubbiyana gorédde, añí nam dóri no hoi, zedún murubbiyana gorédde manúic asé, itaráre zodi ARSAr nam dóile itaráre Allaye zuzu dibo fálla, héndilla mone goré fálla. Honódin aijja ARSAr bútore jamaat ziín asé, iín bekkún cóñço bailor fuain. Bekkún añárar bái bondú, añárar fuain sáindor bosór hé bosór manúic ókkol ham gorédde iín. Aijja e maincólla buliyóre honódin itará tódde ekkeda nam goríbo, iínor hotábattára hoibó, zodi galottí niyalaiyóre ARSAr nam edde no fúni dé, hodún murubbiyana gorédde manúic zouk. Añárattí tarár murubbiyana gorédde iínor manúic iín loi honó añára dúiyoré honó añárattí faní há no foré, ze eggúa Rezauddin asé. Yiánti aziya di asé, ekkeda LIC ókkolor uore íbaye héndilla hoi kessú hotábattára hoiyé. Montor íbaye zettór uggúa dákka maijjé, ARSA de Alekinor fura Arkánor zobinor uore ze Rezauddine dákka uá maijjé, montor e dákka uá maijjé Alla razi asé dé. Ite duniyai báñgi ói fán zodi, ite zodi gom fúalaibálla, ite sáf fom maijjé sáf zagat aibálla buli zodi ite nizoré nize dúiyor tarik goillé yó montor ai no faribó, honnanottí ai no faribó dé ite dákar maijjé, ite uggúa boiçók goijjíl dé hókumot loi, ibár maijjé di asé añáre zero pointor ekkeda hálot yiánolla buliyóre di asé añí itaráre ekkeda dorhás goijjílam, itará añáre ekkeda bála mocora diyé, hone diyé dé. Itará yá Awami Ligor zibá uggúa añárar Cek Hasina accíl, ibáye di asé añáre bála mocora diyé hókumote. Héng hoiyóre zero point báñgibálla buliyóre añáre ze mocoragán diyé, yián bála añáre ekkeda mocora diyé héng hoi. 4 din, 5 din no za, añára hoddinor bútore fúnilam de zero point di asé céc gorí felaiyé de yián. Tóile añárar ze murubbiyana gorédde manúic asé, zero point báñgi felailé yó, Bormá zodi nadiyai dilé yó, itarár gaa no bazibó. Kiyólla gaa no bazibó de, itarár family yó loi aiccé, itarár fuain sáin yó loi aiccé, itarár hotábattára yó loi aiccé, itarár dil yó loi aiccé eçé. Itaráttu honó Bormár maze ziyán añárar Arkánor zobin asé, yiánor maze itaráttu kessú nái, montor di asé, gal besiyóre di asé, bana fettó faledde eddúr. Zedún murubbiyana gorédde manúic asé, itará asóli dile decólla ham gorí en goiyóre hé manúic zodi tákito, Alekin loiyóre, ARSAr loiyóre di asé, itará juain óito, itarár gan gaito, itarár di asé hotábattára hoito, itarálla dua salam rakito. Tóile zibá Háfez Ataulla, Allaye rahám gorouk, íbar hóyat daraz gorouk, Allaye di asé Arkánor, añárar Arkánor ekkeda bodola Mog Bormáttu loi no faitté, íbare Allaye di asé moottan no gorouk, añára hámica dua gorí íballa. Toi báiyain, iín bekkúne zon zon buzí faijjó de, ota añí héddur kilip bicí lamba ói zargói, añí héddur kilip no tulí, tokoriban adá gonthá ói giyé gói. Toi añí pura 30 minit ói zargói malla yá. Toi añí de asé ar hotá céc gorí dir, hámica báiyain, añí hoiyí de hotáginor uore honó ekkán golot solot óile aziya ARSAr manúic, aziya de asé tuáñra zedúkkun aró aró guruf ókkol asó, Munnor guruf asó, Islami Mas asó, baade de asé Arir manúic ókkol asó, ziín RSO-r báiyain ókkol asó, tuáñra añár hotáginor uore honikiyé tuáñra tension nogoijjó. Aññí honó aziya RSO buli hoiyóre tuáñrare siri félai de no. Tuáñrar de asé hákikot héndilla óigiyoi de. Tuáñrar hákikot héndilla óigiyoi de, eçé honó bekkún no. Maincé uggúa añárar decór maze Bangladeci ekkán boson hoó de uá, ek zone kore nosto hoó de sóbo dukko fa. Toi tuáñra ek át zon de asé cíkkata maincé gorónor dára kule aziya de asé RSO-r maincór zomator uore de asé tuáñrar elzam aigiyé de. Toi yíanolla hoitó saidde báiyain, honikiyé añár uore zodi honikiyé monor maze kessú ainleyó, tuáñra añáre maf gorí diyó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.